Tago de Knau, della parte a Trudis Oligio, buonan vesperon. Mi esperas che vi fartas bone. Mi giuas la silenton della urbo, chiu instigas min mediti, cae do mi lassas vin la medito, cae mi diras al vi kiel mi decidis hierau la novan saluton, au gison, facte, della antau meditoi. Se vi nenion povas fari, kion vi povas fari? Saluton kai bonvenon a nia nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi multe pensas alla forpasintoi. Estas homoi kiui restas ciam kun ni, eĉ kiam ili ne plu promenas sur ĉi tiu tero. Zamenhof parolas pri tio interalie en la parolado malferme alla oca congresso 1902 en Cracovo. Mi leggo sel pagio 408. Porque ni vivantoi povu festi la hodiauan jubileon, fervore cae sindone laboris multae personoi, ciui nun iam ne vivas. Nia morala devo estus rememori ilin en la nuna solena momento. Sed, hove, ilia nombro estas tro granda porque ni povu ilin ciuin citi. Cai, crom tio, la pli granda parto el ili laboris tiel modeste, che ni ec ne scias iliaen nomoen. Tial, por ne fari maljustan apartigon inter eminentuloi cae ne eminentuloi, mi citos neniun apartan nomon. Bone. Kiel professoro pri Esperanto en grava universitato tra la mondo, mi estas pritaxata eminentulo fare de multai. Sed facte, se mi ja estas en mia rolo, tio estas danke alla multai ne eminentuloi kiui laboris per kai por Esperanto tra la jardekoi. Cae mi volas rememori ilin hodiaŭ. Ĉar sam kiel Zamenhof diris, oni devas fari distingojn antaŭ la morto inter eminentuloj kaj mal ne eminentuloj, pardonu. Ja. Estas strangaj tempoj anunai, kiuin ni travivas. Cae facte la morto estas antau ni. Multe pli ofte o la festo de la sanctuloi cae de la forpasintoi, kiui ocasas ci momente en la iaro. Do, mi volas simple cun mediti pri la gravezzo au mal gravezzo esti memorigitai
per proprai nomoi. Quiam facte labori modeste, sen pretendi, la rememoron de unia nomo, sed nur pro la giuo, pri la laboro mem, devus esti eble sufficia. Facte mine scias, ciu mi estas tiel, modesta cae anca osagia, eble mina estas. Sed ne temas pri mi, facte, temas pri penso, pri la gravezzo. Memori la anonimai, homoi, ciui permesis al ni esti, kion, kio ni estas, facte. Dankon pro via atento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.